أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali pada siang hari ini dikumpulkannya Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana mudah-mudahan dengan berkah daripada perkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa ta'ala mengampuni akan segala dosa dan kesalahan kita, dosa daripada kedua orang tua kita, jiran tetangga kita. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala senantiasa pula memberikan kita keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan semoga kita semua dipanjangkannya umur dan taat kepadanya Allah. Dan mudah-mudahan kita diberikan berkah umur kita, berkah waktu kita, berkah harta kita, dan semoga Allah Subhanahu wa ta'ala jadikan kita hidup beriman dan memati membawa iman, husnul khatimah indal maut. Amin Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid darain amin. Sifat yang ke-18 yang wajib bagi Allah Subhanahu wa ta'ala kita ketahui dan kita yakini, ada namanya Sami'un, artinya yang mendengar, maka mustahil yang tuli. Dalilnya yaitu sifat dalil sama. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya ia senantiasa memberi puji-pujian kepada Allah Ta'ala dan banyak memberi syukur kepadanya dan banyak minta doa padanya adanya. Kembali kita mempelajari bahwasanya ada di antara sifatnya yang Allah miliki yang kita wajib ketahui, ada 20 sifat sampai kepada yang ke-18 ada namanya Sami'un. Sami'un artinya yang mendengar, maka mustahil yang tuli. Jadi kembali ada sifatnya Allah Subhanahu wa ta'ala yang kita yakini, namanya Sami'un, artinya yang mendengar. Jadi Allah Subhanahu wa ta'ala sifatnya ada di antaranya yang mendengar. Jelas sudah pendengarannya Allah Subhanahu wa ta'ala itu beda dengan kita makhluknya. Yang mana kita ketahui bersama Allah Ta'ala mendengar ini itu senantiasa, artinya kada pernah putus lawan makhluknya, kada pernah ampih. Jadi apabila pun, kapanpun, dimanapun, itu Allah Ta'ala senantiasa apa yang ada lawan makhluknya didengar olehnya. Nah itu dah. Makanya ada digulungkan sifatnya Allah namanya inkisyaf, artinya napa senantiasa terbuka. Napa diantaranya ada sifat ilmu, ada sifat sama,
ada sifat basar. Nah, 3 sifat ini diantara nangaran inkisab senantiasa. Tuhan itu lawan makhluknya senantiasa mengetahui ilmu. Tuhan itu lawan makhluknya senantiasa mendengar. Tuhan itu lawan makhluknya senantiasa melihat. Kada pernah terhenti penglihatannya Allah, kada pernah terhenti pendengarannya Allah, kada pernah terhenti pengetahuannya Allah. Nah, itu yang kita yakini. Nah, jadi satu pertama dulu, yang mendengarnya Allah adalah senantiasa. Nah, itu satu. Kemudian lagi yang kedua, apa? Allah yang mendengar ini, yang didengar Allah itu zahiran wa batinan, baik nang nampak bersuara jelas dah, bahkan nang kada nampak bersuara, contohnya napa? Nang di dalam hati. Nah, macam itu. Kan beda sudah lawan kita pendengaran kita manusia ya. Ini kita pendengar manusia ini nang nampak mun ada suaranya hanyar kita mendengar. Amun kada ada suaranya kada mendengar. Jadi di dalam hati tadi. Nah, jadi yang di dalam hati ini kita kada mendengar. Nah, beda dengan pendengarannya Allah yang bersifat sami'un, yang mendengar zahiran didengar Allah, wa batinan nang kada nampak suaranya, contohnya di dalam hati pun didengar oleh Allah. Nah, cuma itu lah. Nah, inggih. Jadi kita amun kita nih makhluk inggih, sifatnya lain sama Allah. Allah tadi sifatnya mendengar terus. Allah tadi sifatnya didengar juga, bahkan nang di dalam hati. Kita makhluknya pang sama kayak itulah kada. Kita kada kau mendengar terus, mendengar terus kada taguri. Ya ada. Inggih mun pendengaran terus kada mau taguri. Nah, orang guring tuh kada pendengaran. Ya ale yang mendengar aja. Inggih cuma kada mengerti, itu mengantuk ngarannya. Bependengaran cuma kada mengerti, mengantuk. Amun hilang sudah pendengarannya ya taguri. Inggih taguri. Amun kita mendengar terus kada kau guring kita. Nah, makanya ditutup Allah pendengaran kita kawa guring. Nah, ceritalah. Jadi kita ini ada batasannya. Ini ada batasannya, kita pendengar kita ada batasannya. Paling kita mendengar misalnya orang berpandir paling nang 2-3 meter mendengar ya. Amun sudah sapal pang mendengar hal lagi lah, kada mendengar lagi. Nah, itu pendengaran kita. Nah, jadi beda tadi supaya kita ini makhluk Pak. Nah, Allah tuh Tuhan kita jelas beda. Nah, kemudian pendengaran kita ini pulang nang bersuara hanya kita mendengar, amun kada bersuara pang, nah itu kita kada mendengar. Nang kaya apa nang di dalam hati. Nah, jadi kita nang di dalam hati itu kada tapi usah ditangguh. Nah, kada usah ditangguh itu kenapa? Karena kita kalau masalah di dalam hati bisa tasalah dan rancak tasalah. Menangguh orang bah ini jer inggih pina marangut-rangut nih bisa menggarunum dalam hatinya itu bisa menyambati aku tuh jar pina marangut, padahal napa garang inya jadi marangut inggih tamakan wadik sakit giginya. Nah, misalnya tahu sakit giginya orang utainya kan mau kita tahu inya kan salah tangguh sudah inggih gitu bang kita. Jadi apa harus sebut tangguh kalau masalah dalam hati. Kalau masalah dalam hati aja kurang lebih aja. Kenapa? Karena kita kada mendengar nang apa di dalam hati kada mendengar. Nah, yalah inggih. Jadi kembali bagus tuh sangka baik ternyata itu yang paling bagus sudah. Apalagi perkara di dalam hati. Kawan kada mahirani maka bakawan benar. Inggih bahari sawasak padudukan rancak benar seorang menahuriakan inya di warung. Yalah inggih berarti ada jasa nih. Baya betamuan kada hiran lagi aja sangka baik saja, bukan inya sombong kada inya kada melihat. Melihat benar aja, misalnya tahu inya kada pinando lagi, kaur apa misalnya, barang supaya sangka baik nih. Yalah ini inggih, mun kada macam itu kan sangka jahat kan dipadakan sombongnya lah, kada mahirani lagi lawan seorang lah, salah apalah aku nih, kan macam-macam nih. Amba aja kita unya kaur sapa aja. Ya sudah. Nah, yalah inggih nyaman ya lah, nah inggih. Inggih jadi kembali. Karena apa? Karena perkara dalam hati itu kita kada mengetahui. Allah lah yang maha mendengari, yang mengetahui tadi. Nah, inggih.
Nah jadi kita paham sudah. Jadi Allah Ta'ala yang maha mendengar senantiasa Allah Ta'ala mendengar. Kemudian Allah Ta'ala yang maha mendengar pulang jahiran wa batinan, nang jahir nang yang batin pulang. Nah kemudian lagi pendengaran itu berarti lain ampun kita. Karena sifat Tuhan bang nang mendengar itu sifatnya Allah. Berarti selain daripada Allah itu kada ada bisian sifat yang mendengar. Kita nipang didengarkan Allah. Macam itu aja. Hanya mana jelas setel aja. Engge bukti lain ampun kita bisa hilang. Pendengaran ini bukti lain ampun kita bisa hilang. Ampun maaf lah misalnya sudah sampai umurnya, sampai Tuhannya hilang pendengaran, ngarannya tutulian. Nah ya Allah engge kan macam itu. Padahal bahari mendengar benar. Padahal bahari jelas benar pendengaran. Inya lain ampun kita nang pendengaran tadi bisa Allah Ta'ala ambil pulang. Ya kada mendengar lagi ngarannya. Bukti pendengaran lain ampun kita itu contoh sederhana. Nah ya engge karena memang sifatnya Allah nang maha mendengar. Selain daripada Allah kada memiliki mendengar tadi kecuali didengarkan oleh Allah. Nang mendengar haji jenis kadang-kadang ada mendengar napang misalnya inggih pang duduk juga tak kumpul juga cuma hati kalain ditakuni oleh kawan apa jar guru tadi kada ingat aku nih kada mendengar hati kalain aja pada mendengar ya le inggih mantul jangan masuk telinga kanan jar orang keluar telinga kiri ada aja masuknya barangnya bakas-bakasnya lidat ya le inggih ini mantul. Nah itu nang alis sedikit kalau udah masuk lalu itu kan itu nang bab mendengar aja tak punya Tuhan kada punya Tuhan tuh kada menghendakinya mendengar jatuhnya kada mendengar juga padahal bisa pendengaran. Kenapa biasanya alasannya hati kalain ya lah inggi awak di majelis pang cuma hati di pasar lah, hati di perumahan, hati di rumah bajakannya tahu ti jadi ulur hati tapasan panas harinya nah misalnya menjamur berarti. Nah misalnya Tuhan istilahnya berarti marga hati kalain aja kada diberi Tuhan ada pendengaran tadi lain ampun kita pang. Nah macam itu tadi lah itu contoh sederhana. Nah jadi kembali. Nah jadi Allah Ta'ala bersifat sami'un yang mendengar. Pendengaran Tuhan senantiasa zahiran wa batinan. Lah adapun makhluk itu cuma diberi Allah pendengaran, diberi Allah. Nah cerita mustahil yang tuli. Dalilnya yaitu dalil sifat sama adanya. Semalam dalilnya wallahu sami'un alim. Allah Ta'ala lah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Nah itu dalilnya dalam Al-Quran. Kemudian kata beliau maka fatut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya ia senantiasa ia memberi puji-pujian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah inggih. Jadi napa di antaranya amalan kita ujar sidin kalanya kita sudah yakin Allah Ta'ala nang maha mendengar. Tuhan tuh maha mendengar luar biasa, kada pernah ampih pendengarannya Allah, kada pernah ampih. Napa? Kita amalannya banyak-banyak memberi pujian lawan Allah. Yang paling nyaman kita ini hendak memuji Allah, hendak mengatakan Allah, ganangi nikmatnya. Itu paling nyaman sudah. Hingga kita ini hendak mengganang Allah juga nih. Kita ini supaya hati banyak ingat lawan Allah nafaam nang diganang ganang nikmatnya, ganang pemberian Allah nang nyaman-nyamannya. Nah kita nyaman sedikit. Kita nyaman. Kenapa garang? Karena pemberian Allah ini banyak benar. Nah itu kada kasambatan. Nah ya lah inggi. Jadi kembali. Jadi satu pertama amalannya apa? Banyaki memuji lawan Allah. Pujian lawan Allah banyak. Lah inggi. Kenapa jadi kita memuji Allah? Karena Allah pasti mendengar. Inggi. Kada batah tabu buang toh kita memuji Allah. Bahkan Allah Ta'ala toh apabila kita puji Tuhan itu mendengar dan senang. Inggi pasti kalau senang Allah Ta'ala pasti disayanginya dan diberinya nikmat ke Tuhan. Orang sayang, orang senang.
Nah, lain kita memuji makhluk, kita memuji lawan manusia, amun inya mendengar sanang juga pang muninya pang kada mendengar kada apa-apa itu kan makhluk. Jadi kadang-kadang kita ini bagus aja memuji makhluk itu bagus saja. Cuma amun memuji makhluk inggih itu dilihat. Inggih kan diantaranya ada adab kita saling memuji. Inggih bagus saja kita nang manhusuyuh min a'dhamil qarubat. Kita memuji-muji paguruan orang-orang saleh itu bagus. Cuma amun memujinya pang kada balampo baguslah. Hati-hati. Lah karena berapa banyak orang nang jadi sombong, berapa banyak orang nang jadi ria, beribadahnya jadi rianya karena ada pujian. Kita pang memuji-muji terus lainnya sombong. Coba menjenjakannya kita kada memujinya kada sombong. Nah, makanya kita lihat juga. Jadi nang kita puji ini kita lihat pinanya pin kawakah membulikakan namun kita puji atau bagana kah bulu baju nah, kita lihat. Inggi amun tahu pinanya ini bilang Pak Ambungan ini orangnya. Alah ini yang menyedihimui sedikit saja bilang sombong benar orangnya. Jangan tapi dipujinya kasihan ini sombong. Amunnya aku puji ini bilang nampak benar, ini bahkan baku ya benar ini ibadah nang lain-lainnya. Kenapa garang? Karena ini ria, marga aku puji, jangan kasihan ibadahnya hancur. Nah, macam itulah. Nah, inggi jangan tak. Jadi kita lihat juga. Nah, inggi apabila orangnya besar bagus, inggi dasar insyaallah ini orangnya selamat dengan pujian tadi, aja kita puji bahimat kada apa-apa. Nah, inggih nang nyata selamat nang kita puji nang jadi pahala kita memuji jadi pahala, orang nang dipuji jadi pahala napa memuji orang nang sudah meninggal. Nah, itu jadi pahala insyaallah selamat. Karena orang nang sudah meninggal itu kita puji. Inggih ngarannya misalnya orang soleh itu manakibnya, inggih geografinya nang bagus-bagus kita padahalkan macam-macam ini, orang nang mati kada mungkin sombong. Hingga orang nang mati kan mungkin ria lagi nya, makanya nang memuji jadi pahala, nang dipuji jadi pahala juga. Nah macam itu. Amun kita memuji nang kekawanan kita nih kadang-kadang hati-hati tadi. Kalau sudah bagus aja silakan ada apa-apa. Selamat hajanya dari pujiannya, kada ganal gulu bajunya, kada sombongnya, kada ria dalam ibadahnya dengan pujian tadi aja silakan. Amunnya pina sombongnya kita nang salah siapa? Salah nama memuji, berdosa kita nama memuji. Nah sebab kita pang hancur ibadahnya riaknya. Kenapa kita seorang puji pang? Nah macam itu jadi hati-hati. Cuma menyalawan Allah Taala puji sehabis-habisnya ada bapak. Nah lah, Allah Taala puji sehabis-habisnya ada bapak. Nah inggih. Nah jadi apa? Itulah amaliyah kita diantaranya karena Tuhan Maha mendengar, Allah Taala yang mendengar ketika kita meyakini demikian banyak memuji. Nah, apa garang didengar Allah? Didengar Allah lah. Maka tadi kembali kalau kita memuji Allah pasti Allah Taala mendengari dan membalas. Amun kita nih ketujuh memuji manusia bagus saja pang tadi. Cuma kada tantu tujuannya memuji seorang kada tantu. Amnya Tuhan itu tingkas kita menyebutnya aja Allah Ta'ala balas dengan Allah menyebut lawan kita nang fadhkuruni azkurukum. Nah ingin sebut olehmu akan daku ya ajar Allah maka aku sebut akan engkau. Tuhan itu membalas kita memuji lawan Allah pasti aja Allah memuji lawan kita. Nah macam Tuhan itu bang sudah jadi bagus kita puji napa lawan Allah satu. Napa lagi jasidin dan banyak-banyak memberi syukur kepadanya, banyak syukur lawan Allah lah. Nah ingin banyak syukur lawan Allah. Kenapa tadi? Karena banyak benar nikmatnya tadi sudah. Lah ingin kada usah jauh-jauh melihat tunang di awak aja gin, di awak aja. Di awak pun wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Nikmatnya Allah nih jikalaunya kita sebut, jikalaunya kita hitung kada kehitungan. Tingkas di awak aja mulai hujung rambut sampai hujung batis badayau sudah. Lah inggih tong di awak aja belum lagi di luar awak kada kehitungan. Inggih amunnya kita lihati kita ingatakan. Nah inggih lalu apa? Kalaunya kita ingat nang macam tadi nikmatnya Allah banyak benar timbul banyak-banyak kita memberi syukur kepada Allah. Terima kasih ya Allah. Terima kasih ya Allah. Macam itulah. Inggih. Cuma kita supaya tadi pertama lihati jadi awaknya banyak nang bagusnya. Kemudian yang kedua supaya banyak syukur itu apa? Kalau perkara dunia jangan tapi rancak melihat ke atas. Kalau perkara dunia,
Nah, itu supaya kita banyak syukur nih. Kan kita syukur. Banyak aja jalan supaya syukur tuh. Satu di antaranya lihati nang nyaman-nyaman di awak. Tak banyak nang nyaman dia pada kada pinanya. Yaleh mata kau melihat, hidung kau mencium, muntung kau makan, telinga kau mendengar. Yaleh ingin terus saja ingin sampai di dalam, ingin kau berhinak lagi, yaleh ingin kau parut kau nyaman aja lagi. Ingin apa kau napa misalnya apa pencernaan bagus saja lagi, kau buang air besar air kecil kau bajal banyak benar sudah itu. Ingin sabuting aja penyakit bapanawan itu ada apa dia usah dilihat itu. Misalnya ya Allah ikat apa itu biasa aja, itu banyak nyamannya, artinya apa, nikmatnya Allah banyak benar. Nah kan kita melihat nikmat Allah. Nah enggih jangan nang dilihat nang kada nyamannya, amun dilihat nang kada nyamannya karena tinggalam nang nyaman tinggalam nah itu rancak kita ada. Jadi nang dilihat tuh nang pamulaan tuh nang nyaman dilihat dulu, jangan nang kada nyaman. Amun nang kada nyaman karena tak tutup nang nyaman nih, kada kalihatan lagi nang nyaman, napa tak dulu nang kada nyaman bang. Nah itu cara penglihatan hati kita tah. Inggih, baru banyak banget nyaman tadi, nah inggih. Nah kemudian yang kedua, kalau perkara dunia, inggih jangan rancak lihati ke atas, inggih rancak lihati ke bawah, nang kurang pada kita perkara dunia, insya Allah syukur. Iyalah, baju kita misalnya inggih pang, baju dilihatnya tukaran tahun tadi pinanya nih, inggih para kurang bulan puasa setahun berarti. Dia ingin kan nukar baju hanyar nih dilihat, oh kada apa-apa. Ingin alhamdulillah ada aja baju kawah aja lagi dipakai dan bagus aja lagi digosok-gosok rapi ya pulang. Ya lah ingin cuma lihat ke bawah. Nah pada lihat ke bawah, oh kawan tupang ingin semalam tak imbai aku itu tahun nang 2 tahun lalu nukar bajunya itu. Han syukur di seorang hanya setahun, kawan 2 tahun sudah. Inggi berjahit pulang katiaknya di kawan han misalnya tak bukan mahina kawan kada ini supaya syukur di kita syukur di kubal berjahit lagi masih original masih bagus lagi. Nah kada ada nang berjahit kada ada lagi jauh nang rongkas kada ada. Nah inggi jadi syukur jadi itu tinggi itu contoh kita melihat ke bawah besian kita nih HP besian HP ya lah inggi apa keluarannya misalnya 2020 berarti 2 tahun sudah. Inggi cuma masih bagus saja kawan pang lah inggi HP nang bahari wara nang kada bakuir-kuir kada kabaja-bajapain bapicik wara pangan berarti syukur aja lagi dihikuni masih HP nang bagus lagi nang layar santuh juga tah. Nah kan memandang ke bawah itu macam itu kendaraannya kah inggi kada apa-apa pang kada keluaran 2022 inggi cuma kawah aja berjalan kawan pang lah. Nah inggi kasihan aja pang kawan tuh inggi ada nama bawah hanya tulak han seorang makan kendaraan aja alhamdulillah misalnya itu pandang terus ke bawah insya Allah dengan cara macam tadi banyak kayak timbul syukur. Amun macam tadi amunnya pandangannya ke atas terus pacangan ngalih syukur nang ada sakit hati terus. Inggih baju tadi hanya setahun melihat kawan nang hanyar diagaki kawan pulang misalnya tujar kawan aku hanyar hasa malam nukarna sakit hatinya le inggih kada kawan nukar jaga kawan nukar ti langsung nukar ke pasar nih kada kawan nukar sakit hati kenapa tak pandang di kawan. Nah HP di kawan hanyar kendaraan nang hanyar ingin timbul sakit hati kena napa merasa kurang terus lalu timbul kada ada syukurnya di hati kenapa salah pandangan. Nah inggih bagusan pandang ke bawah perkara dunia perkara dunia garis bawah. Amun perkara akhirat jangan pandang ke bawah inggih amun perkara akhirat pandang ke atas pulang dah le yang perkara akhirat contoh perkara akhirat le inggih misalnya napa kawan basidakah misalnya leh inggih seorang ini basidakah misalnya ya leh inggih 1000 inggih jangan rasa banyak sudah jangan pandang ke atas wah kau taharat kawan minanya kawan tengah 2000 500 taharat kawan misalnya tuh kan kayak itu jangan banyak 1000 kawan pun 500 hajar. Nah itu kada mau itu perkara akhirat jangan pandang ke bawah pandang ke atas terus. Jadi kita ada bahasa kitanya motivasi hendak menuruti. Inggih seorang kawan membaca Al-Quran setengah lambar, kawan salambar. Hebat inya. Seorang kawan membaca salawat 100, kawan 200, hebat inya. Ya leh. Nah seorang kawan misalnya ingin puasa sunat misalnya Senin Kamis inya pang lebih daripada itu hebat inya. Nah macam itu.
supaya kita ini merasa ada dorongan hendak menambahi ibadah. Nah macam itu lah. Ini kadang-kadang kita paling perkara dunia pandang ke atas, perkara akhirat pandang ke bawah. Ya nampak ngulir beribadah. Ini gini untung aku jarang akun sembahyang jarang. Pandang ke bawah bang. Si anu tupang ada sing sembahyangan pandang ke bawah. Orang pandang ke atas. Itu kadang mau tardurung nang itu ngarannya. Nah inggih, kan macam itu kadang-kadang untung ama aku ini sudah umanya jangan. Lah inggih pandang ke atas lah kalau perkara akhirat. Nah sudah. Jadi amalannya apa tadi? Karena Tuhan itu yang Maha mendengar tadi, banyak memuji Allah. Banyak pujian lawan Allah. Lah inggi banyak benar ya kita nih lah yang kita paham apa ngarannya pujian Allah nyaman benar. Lah inggi makanya di antaranya adab doa. Inggi di antaranya adab doa itu apa? Pertama dulu puji Allah. Puji dulu Allah. Allah ini maha misalnya apa? Maha pemberi, Allah maha mengabulkan, Allah maha kuasa. Pujian terus hanya minta lawan Allah kan itu adabnya. Makanya alhamdulillahirabbil alamin. Jangan bismillah, alhamdulillah. Kita nak berdoa tuh kan, alhamdulillah tuh kan pujian Allah. Segala puji bagi Allah nang memiliki alam semesta. Kan pujian kalau tah. Ini puji lah Allah taala nang banyak-banyak pemuji. Hanya kita minta inggi seandainya tuh kita lawan makhluk demi itu kira-kira bagus saja ada. Maikam nilah ya dasar pamurah lah. Maikam ni dasar pemberian lah. Maikam ni dasar rajaki banyak terus kulihat jar. Kita ke warungan nih jar han itu bagus saja kira ayo jar kawan ke warungan han dipuji dahulu kan kayak itu kan makhluk kan makhluk contoh makhluk bang lah inggi cuma makhluk ini termasuk pamalar lagi Tuhan tuh kan ada pamalar lagi nyata sudah diberi Tuhan kebaikan ya lah. Nah inggi itu contoh. Jadi banyak pujian kenapa Allah maha mendengar. Banyak bersyukur kepada Allah karena Allah maha mendengar. Yang terakhir dan banyak minta doa padanya. Nah lah karena berdoa itu yang pertama menampakkan kehambaan satu, yang kedua apa? Karena Allah maha mendengar. Nah itu berdoa. Nah jadi kita berdoa kepada Allah itu kenapa? Karena kita ini hamba. Nah kan macam itu keterangan di kitab. Kenapa jadi kita berdoa? Karena kita ini merasa kita ini bujur hamba. Hamba itu fakir, artinya lah hamba itu bahajat lawan patuanannya siapa Allah Taala. Dia bujur-bujur kita. Nah jadi ketika kita berdoa itu sebenarnya itu selain ad-doa wal ibadah, doa itu ibadah, bahwasanya doa itu menampakkan kita ini hambanya Allah. Bukti hambanya Allah kita berdoa. Nah, macam itu. Nah ini jadi bagus benar. Amalan tuh berdoa tuh jangan ditinggal. Kenapa? Menampakkan kehambaan Allah. Kita ini fakir, kita ini kada baisin apa-apa, lalu apa minta lawan Allah, berarti Allah nang sugih, berarti Allah nang maha kuasa. Nah macam itu. Nah ini satu. Kemudian kenapa kita berdoa tadi kepada Allah? Tuhan maha mendengar. Nah macam itu. Tuhan maha mendengar kita berdoa. Jadi doa kita itu misalnya nih kita nih kan, makanya bagus ketika berdoa itu hati ingat Allah maha mendengari. Itu bagus benar tak? Ngarannya khusyuk dalam berdoa. Lah inggi kan ada perkataan Nabi yang artinya kurang lebih Allah Ta'ala kada akan menerima daripada doanya seseorang yang lupa hatinya. Nah macam itu kurang lebihnya macam itu. Jadi orang nang berdoa cuma hatinya lupa. Lupa apa? Lupa Allah maha mendengar, Allah maha kuasa, Allah maha mengabulkan. Itu Tuhan kada mendengari juga. Nah macam itu. Nah, jadi makanya bagus tadi di antara kita berdoa ingat Allah mendengari lawan doa kita. Nangaran didengari Allah nih kira-kira pian berdoa kada kawa, artinya kada purun amunnya bebarang haja. Kenapa gerang? Rasa didengari Allah. Makanya bagus doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirah hasanah. Kenapa jadi bagus? Karena asa didengari Allah. Kan macam itu. Kadang udah alhamdulillah. Kadang mau kayak itu kenapa gerang itu enak. Supan nah didengari Allah. Jauh Allah kawan aja supan mendengar anak itu. Ya le ingin kenapa kada jelas selalu doa. Ah bagus-bagus ini bahasa kitanya biar doa apa nang hafal tasar aja. Ingin doa nang sapu jagatnya karena Rabbana atina doa sapu jagat ngarannya leh. Nah ingin bagus saja tarbi firli walidayaka. Bagus saja doa apa nang hafal lah. Ingin kita baca aja amunnya kita kawa paham maknanya bagus. Paham maknanya bagus supaya ada hubungan antara kita bacaan lawan yang diminta. Paham maknanya. Amunnya kada paham maknanya pang aja ingatkan Tuhan mendengar lawan doa kita. Itu barang.
Ada paham maknanya lah, inggih ada paham maknanya. Inggih misalnya terlebih khusus kita berdoa umpatan orang. Ya lah, kita berdoa umpatan orang aja di hati kenapa Tuhan mendengar aja nyamannya lah. Jadi kita nang berdoa nih lah bagus apa kita nang mendengari orang berdoa nih bagus, ingatkan Tuhan Maha mendengar. Ya Allah kabulkan permintaan kami. Ya bagus sebenarnya itu adalah apa kita berdoa. Orang nang berdoa pun nyaman juga lah inggih. Ya Allah mudah kabulkan doa kami ini berkat orang nang banyak ini. Han macam itu pang sudah. Jadi adalah hubungan berdoa ta. Artinya jangan lupa. Yalah inggih kadang baca-bacanya aja, entah baca doa makan tuh. Sebaca-bacanya lah habis sudah hafalannya. Kadang Allah barik lana fi marjaqtana ya pulang. Yalah ingi kada apa ngaranya bahasanya tuh kada ya apa kada konsentrasi, kada khusyuk dalam berdoa. Jadi di antaranya menambah kehusuan kita, menambah hati kita ingat kepada Allah, ingatkan ketika kita berdoa didengar oleh Allah. Nah macam itu bang sudah di antara adab-adab kita, amalan kita ketika kita mengetahui Allah bersifat yang maha mendengar. Satu, banyak pujian kepada Allah. Dua, banyak bersyukur kepada Allah. Tiga, banyak berdoa kepada Allah. Nah mudahan kita kaum mengamalkan barataan. Amin Allahumma amin. Nah kemudian nanti kita sambung sifat yang ke-19. Nah sifat basirun artinya yang maha melihat. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya barataan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala beri kita ilmu yang manfaat dunia akhirat. Mudah-mudahan kita diberi taufik hidayah kaum mengamalkan, dan mudah-mudahan kita diistiqamahkan dalam mengamalkannya. Mudah-mudahan kita barataan Allah taala beri taufik hidayah, husnul khatimah indal maut. Mudah-mudahan kita hidup beriman, mati membawa iman, husnul khatimah. Mudah-mudahan kita berdatang masuk surga bigir hisab. Amin Allahumma amin.